Kipa umin, insung mite a konin houlimna kilom tahtah, ngainom tahtah in ngai tauvin. Pathen in insung mite phattheiboh jing hen lang. Kei chun ka pu pau, insung mite lah a hung ding masapen pa, ama hin tuna hi lompi na pungkal khat le phat alah ding ahi, phat hi ka koi ahi. Kidang phen ma lang na le le nei le tai, phat hi hung ning thu na nei tai. Ama hi, keiho, kei jong insunga hi, tubul ho lah a chu khat kahi, ka kihou teng ule, hom cha cha kahi. Kum makai chang phat la kihou phat kichang ngai lou. Ka lungthim a ka gel lai le, hitabang hi asoh ding ahi, ama hin pan ana la hi a, asoh phat na hi alungdam sel a, ima sei talou hi, mi ching ta khat ahi. Hichun ama jal in Pathen kahin thangvah in, abana le lal hi le ka kihou phat le thusei behseh lou ahi. Tuni hi le, aliu jong ama hi, le sa le thanga, amin phat ding tomtah ama phat ahin lah sao kit ahi. Athim behseh lhon in, asung lhon a nasatah in kipa thu kahin sei e. Thugil sese kichai tatai, thusei them ho hung kitol ding te. Thusei them ho hung kitol ding ahitai. Program dungjui vang sei le phat hi akichai tabang ahitai. Ahi tua hi, phat mang nom ho. Thugil akichai tan, thusei them ho hung kitol pan ding ahitan. Thusei them hung kitol ding lah hin, gambeh le society a hi masat sah u te. Aban le mi changa tol u te. Aban ban a iche diu. Section pui vang pai pau pau Pathen thangvahna kahin pe masa teng ahi. Tulai Gambih, KBC Gambih number 9, Chairman hina thalna, Pastor te ni khel hang ding kahin. Bonchauvin Gambih minin ngailutna le jana salam kahin pe masa teng ahi. Chule tuni hin Pu Thangsei, chule Pi Lamsonlin taute. Amani Pathen achoi a lhonna ding le Pathen loupina aphondoh lhonna dinga, Hingong tup chate le mote, chule tute ho jouse tuni keiho jong Gambih in jong, na thilpha bol na cha, na nu, na pa, na pi, na pu, na ya, na kamu jeh uvin, na chung uva Pathen in kipa thu kahin sei e. Chule hitabang hi ahung soh phat le, aloupi a tahlang thei pen chu haosa ahin, haosa hi Pathen in Gambih khenna ding le, khosa gam mi a ham khat chunga vaihom dinga apeh ahi. Haosapu in Pathen ajabohna khat toh um inte, akhosunga hitabang thil loupi tah gon dan jeng, Theiboh pa le atungpa Pathen alunghei intin, haosate sunga jouse chunga jong Pathen min in kipa thu kahin sei ahi. Chule Gambih min a kihin phat le hin, Gambih ho dinga chu suhmil theilou. Idalhauvin, Pu Yang hi Gambih secretary masa loi ahi. Matalam le Gambih akiche phat le, amaho hi jongle, ilungthim a mang pon, tunia Gambih ho lah a ilungthim a, kalungthim a mang jeh uve ti hi, khosung mi ho jouse mun jong hetpi ding uvin, Pakai min a katilnau le, ama igelnau le. Hichu ama Gambih lamkai masa ahi, keiho masa ahi. Chule, houbung ho, kapachat uve. Matalam le houbung hi, Kuki Baptist Convention hi, houbung 300 val ahi, aneo pon. Chua hin, mi het in aume. Hitabang tunia jong, insung in apachat uvin, ken jong Pakai min in kahin pachat uve. Chulai a hin, Convention Assembly pumpi mi lhom lou e, chena bol lou e, thilpeh hoitah a bol lou e. Chulai in tunia hitabanga, Pathen phattheibohna chan, upa Pau, U Thangsei le, ani pi pandan te ti ka ginchat khat kahin phon e. Hitabang mi ho hin, Pathen loupina mu jing ahin, amani, houbung chunga kipa thu kahin sei. Chule chu houbung mi ho hi, pachatna lentah kapeh le, asunga houbung lhacha ho hin, Pathen hung koinau te tina hi, tun jong, amani ho family hi jongle, lunghin le, an neipi hi Sikkim a, KBC pumpi in, mission kong in la a um, lamkhat a um ahin, hichan gei. Hung kondohna thei houbung ahi jeh uvin. Tuni hin, hitabang Pathen min a thil loupi kibolna hin, nang kachat, kahin pha hinte. Thil tamtah seinom um jong le, tunia insung mi hon chate, tute ho le, tute ho le amani tah banga. Hitobang program a Gambih min pha jeh in kakipah uve. Gambih Pastor teni jal nei, Gambih lamkai ho sunsun boncha in Pakai min ding a vin lam boncha in chi. Gambih hung um u hi khat, kan gol u in pon sel khat kan ti in ti. Gambih a dinga kei chu katoh hi ding ahi. Gambih Pastor, kana bial Pastor pa le se ka hung ja hon chu pa mi te Gambih khat nei ve. Chulanga Gambih le le no loi. Mission te pa ho loi, koi va dang. Ka pa yo, le pa yo, ko ni. Chi ka bol tun tun, kan kipa nau, ka hi kan sung mi le, amanin, Gambih lamkai ho, ka cha ding mu le ka mu nei ta. Adam sunga sung mi le le, amin a kan ti nau in. Gambih ka vai la, nu pi nau cha, Pathen in phatthei damsotna pe u lang. Kum 75 le le, tuna sa nu pi a, kin tong lo le, tu ke sa te lam, Pakai na, Pakai kan bu me, ti pe. Aban in, hiche lai Khotul houbung a kon phat chomcha keima hin lang kating. Hiche chu, amasapen in hitabang kum 51 channa, chan kichen kal anniversary ahilouleh maicham sempina kin gon lolhing tah a amun le aphat chan eikoilut u Pathen thangvahna kahin pe masa in. Chuteng le hichan gei eilut thei u adihsahna, Pu K. Hangsei le aloi nupi lamkanin amani chunga jong kipa thu houbung min in kahin phong e. Chuteng le hin, tunia hi ngailut thil a hiche houbung in hung kipe ding ahin, ngailut thil jong chu khat ahitan. Chuban jong a houbung in hitabang na itoh doh theina hi, kumbul kilonna ho hi kivel vet jeh a hiche chun tha eipeh jiu ahi. Hitabang chun kumbul kilonna dungjuiyin, houbung level a hihen lang, ahilouleh mimal a hijongle, sungphu ahilouleh kimlen aum tengle, hitabang a hi biasa ho choi a, akin a hi, ngailut kin a hi galhat ding ti chu, kilonna ahin, chutabang chun, koitabang ham khat mailam a, hitabang kin nei aum jongle hitia hi houbung kilha jing ding ahi, ti pa jong hi, kilonna toh kisai a themcha khat jong, remind kahin bolna hihen lang. Kipa um behseh in, tuni nikho hin, houbung in, kum sot tah, ahilouleh keima pu het a pat a jong kanung vet na hile hin, chapang cha chu kahi, hijongle kanung vet thei chan kanung vet jongle, hitabang kin lentah hi akiman lam kana hekhapon. Hiche a hin houbung jong akikithang in, akikipah lheh jingin. Hiche toh lon chun kakam uva kakipah uve ti seh chu hilouvin, khonung jongle ngailut mel a, houbung a kona hiche ngailut thilpeh mel a mu thei dinga hi, hiche hi biasa hi kahin gon u ahin. Hiche kahin pehdoh diu ahin, het ding kapan, het ding kapan toh hung kikhotsan ding tin. Hiche phat sung hin, Board of Deacon ho hi amun amun a kaboi uvin. Hijongle ajapha chan le ahung thei chan hung lut un lang. Hiche hi akipehdoh jou hon tengle hin, melchih thei dingin lim khat vei kilau hite, chu houbung phat hung hitante. Board of Deacon ho aum chan chan, hung sit tai langa hung dingdoh lou chu kipa um inte. Chuin tin Pathen in mailam a amani jong phattheina le damna pe tahen, kakipah uve. Pure something in Central Church. Officer Singhamjang hin kigu jom uvin tin, chule adang houbung kin mang nom hon jong, amani kichai a hi, nei kilah ding, yu kin la ba nan jua kan seidoh ho, ji ko kit u ahi. Masapen pen, Bible ka, houbung mite ho jouse hin, in na mantam, gam na mantam, kum pha, nang pha, pha pha, ei tu ha tu Pathen ama ta hi je, loupina sangpen pen ama ta pen sa e. Chule, ani le in, ko le le kha, le le kha, kimu chun, houbung mite, ka kihoukhom uvin, ka kipah jo jing ding, ni 50 chan Pathen in, ma apui le chan hi ka ve le ka kipapi hi jing le, jing chun houbung mite ho jousen, inu le pau, ahen lang ka hi tan tin, ka chavon le ka long ki, in block kan pin um le, hiche phat chu kan nom nom le, chu phat chu le, kan le phat chu nom na, iti in block le ka pa ni le. Chinglang houbung in, houbung mite jouse, hung lha thei hi jongle. Houbung mite jouse, ka la ma thei hi. Ka nam veng pastor pa, amaho phat pite. Keiho Kanan Veng City Church, houbung mite jong tuni Mijanglal, anunah pa damna laiya, chubana hitobanga kichen kal kum 51 amu na tham sunga hin, houbung mite jong ka kipah uvin, achuteng le ka ngailut nau, ka lungset nau vetsahna in, houbung a kona hin bel neo khat ka pe nom uvin, chuteng le houbung a kona jong hin, ama ama chang lela thilpha bol nom, um a um in, amaho jong hung potdoh paipai uvin tin, khat a kahin pe khom diu ahi. Houbung sailanga kan nalai am. Akhu tila bana ni se kin hoitin. Tuhin KWU Songpi area amahon phat ahin lah jou teng le khanglai te hon vahchoi la ahin sah peh uvin tin, khanglai te vahchoi la ahin sah jou teng le Sangaikot Block a Chief Association ho phat peh u ahi. Tuin KWU Songpi area amaho phat kahin pe e. Kipa um lheh jingin, tunia mi tamtah in amu thei u. Tunia ka u te in tabang phat amu hi, Pathen in alungset jeh a tabang phat amu hi, Pathen in abonchan amani jeng jong phatthei boh tauhen. Tunia hi, lhangsung te ho lamkai dang dang ho. Tuni taona nikho toh kitoh kit nalai seh in, ahin taona chu kamu chan le, hilanga phat kitoh kit in, lamkai ho dang dang chu, a-ong kahi in, ahi tu in le, nangin phat hin mang in lang, kipa thilpeh neo khat hin le, hin pe na ti jong a, keima lhunlal pen jong kahung ding ahi. Eiho, hiche thilpeh jong khat ahi kit tan. Ken jong thilpeh kanei in, tunia hi, koinu khat in, na sa me la kan kam pha e, e la ma kan bol e. Ti ama pha e, ti pha e, lo ko kila kit e. Tuni hiche thilpeh neocha, tam hi jong le, thil dang khat kati uvin, tun mong in, kila le phante. Hiche chu ahi kit tan. Langkhat a sei ding tunia kasei nom pen ahile, kei le nute lhang sunga nute taona hin, ka u hi, nute la hin, taona hin ama hi ahapen he jing. Ama chunga kipa thu kasei nom in, mi nute ho adang dang in jong nang kikhupi ding kadei in. Ama hi taona hi lhasam khalou ahi. Lamkai chu ahi pon, ahivang taona hi lhasam kha pon ahi. Hiche a hi ama jong hi tunia hi thilpha hitobang hi amu hi Pathen in tan ahi. Chukit le, achate ni, Lalboi teni Pathen in kipa thu asei thei ahi. Amani hin, nu le pa, hitobanga adohsa man hi, Pathen in amani chunga Pathen, dan dan hin, hin bol hin te, tan ahi. Chukit le, kei jong thilpeh khat kanei nom kit in, keini jong hin, kapa u toh lhasei, kingai mama hin, kakhel dan uva hi kei jong hin, amani hitobang hi ahin tohkha le, keini jong hin, kum kit le hin, amang thei ding kahi tan, tuhin apa u jong kakum. Amani hi alolhing ahitai. Hijeh chun ken jong amani hi thilpeh dang kanei pon, hiche pon hi kaseipeh nom in, ei phat achaina hitante. Khanglaite ho, vansei la sa ding. Khanglai ho chunga kipa thu kaphong uvin. Tuna vangin seivetsah bang chun Sinaikot area haosa ho, amaho phat ipeu tin, amahon phat ilah uvin tin, amaho jou tin le, Pu Thangjang, Pi Nong Hensathu, aman jong phat hin lahpeh diu ahi. Keiho Sinaikot Subdivision Chief Association in jong tinna kamu le, kachan jal uvin, tuni Pu Lhangsei le Pi Lamning kichen kal kum 51 hinna kipapi phondohna le vetsahna in thilpeh thei nei um in sima pha, keiho pha um tante. Pung 1 makhai lheng lai pon, MA phat lah nalai e. Chun, Tuinom a um haosapu man phat in lahpeh kit u hite. Asei jong tuni jong atam behseh pon, alung themkhat kasei doh nom e. Tuni a tuni, President a hung jouse nabonchauvin asei a, kipa thu kasei in, chibai kabol e. Lhangsei te nupa hi, kho khat veng khat a chengkhom kahi. Lhangsei hi, kho khat a chengkhom lai in, sikul kai kasei, lekha sim mong lou kahi. Alung pa kho, mi toh thina jong kho sa lou. Sikul kai ding la mong mong toh kho sa, ngaisa neilou kahi. Ahile noiya chu, Nepu kati, ama noiya pa hi, ama sanga chu, len jo kit ahi. Lhangsei hi neo jo, mel khat thim ahi na. Ungumthong tapen hi. Ungumthong chu pi amaho hi ahi. Tutia, kona lang tia, sikul compound lang kho la cheng ahi. Ahile chomkhat jouvin ahung kichon soh kit uvin. Khosung a hi tu, veng kati, hiche veng lang a chun, phai lang, lampi nai lang khat a hin, hin kichon soh u. Hia chun, ahung cheng u. Lhangsei te hi, mi masatah ahi. Ama hi, akum khat vang kihe tapon. Ukhrul gam langa pat a hung chou ahi. Lhangsei holoi, Lammun kiti holoi toh khom nge ke khom nge sikul kai nom lou, kilou bol, bol ahi, Lhangsei hi. Apa khat na khat chu, kitup tah te, phate tah khat ahi ti pa hi. Het jou a kadei khat. Chuteng le, ama chunga tapen pa hi, Khong kiti hi, houbung upa jong hi, houbung chunga houbung sangtah nei khat ahi. Ama um sin kan chu, hei jong hei sao sao khat na hi ti, hi jong na kin ka he kan sao khat kan sei kan ta la hi. Hichun, Lhangsei hi, Neineng toh, Lamhoneng toh, Katunu hi Lalhungnungi. Adih tah chu, anu chu kanu hi, U Yangsei sopi ahin, tuchung achin vatin, ni ni hin, dam ni hin, tun khat khat in. Kapu hung tei tei, adih chu kanu vei lam hi kajai. Kache le kache lou jong jong kasei thei pon, nasei thei lou. Kamai na kahung tei tei jong lang hung don ang chu kati. Kajeh a hi la, hi khat lei de. In kol lam ahilou le, chin ding khat hin dial dam kati le. Aphat le hung ding mama hita. Amel hang kamu hita, ni chun ka phone in an sei bang a lou. Lau le, oi anga ipi kum thil gun. WhatsApp a phone a min hi le. Tata kimu nom lou a ipi chan le gei nom kati la pa ta hi. Lam le ka jot to ko ta ta he ta. Hung he lu pa o na. Ka de de kimu pa tu ta ka ko ko a di. Achen ko pa um ka sai. Ama ngaito ahi, ti hi kahet chu, anu le apa hi, Dupli man, ti hi ama gon ahi, ti hi kahet jeh a chu, ama chu kamu nom mong mong ahi, hitobang. Tuna kasei nom tin chu ahile. Hilang a hi ana kicheng khom, hilang lhang mi, hilang gamkai mi, ti hi, hilang gam hi, ngailutna, khohsahna nitah khat hi kanei jing jing in. Hilang a hi thilpha ham, thilse ham um lou, kihei chet chet jeng khat hi kalung a um e. Hichun thilpha bol ho le, kipana, bolnop loupi tah tah ho le, lolhinna loupi tah tah ho imu teng le, ahung um teng le, eiho imna muna lolhin khat a kigel le kihi. Hichu ni khan chun tu chunga jal a lim. Anu le apa chu a jatna lim bolna, thongdohpina le Dupli manna bol hi kathangvah mama, kakipapi mama ahi. Ajeh chu, khangdong hon la, tuni thil kibol hi, example a la ding a kadei la kahung ding hi, kading lou ahi. Anu le apa hi banga ngailu khat, la la lam pha chu, ipi vang khat um tan ti, khangdong a jong hon la, kibol na ni tu kadei hi. Nu le pa ngailu lou, nu le pa kihouset sasa, nu le pa kasa, nu le pa lunggimna ding, nu le pa kan ding ma min bong in khangthah tam behseh ta, inam sung kisan u boi pha hi. Hiti ho hi, igam sung, inam sung lo su boi pha hin, tuni hin la la in, kilom tah a inneipi toh, anu le apa chu a jatna sang tah, Pathen mina loupi tah u le nao, kou thei thei a kou khom lhon a, Pathen i vahchoi khom uva, thempu Ngapdet Pastor Ngulkhuva in phatechan vangphu pi anei chu. Amau insung kihilou a, lhangsung lou hi chu phatchompi ding kakinep ahi. Hichun bolpha kasai, khangdong ho, kihet diuva pha ahi. Nu le pa jah ding ahi. Nu le pa ngailut ding ahi. Tuni la lou thilbol hi. Khangthah dang ho jousen nu le pa ngailutna. Hitobang. Inu ipa chunga Pathen mina thilpha bol hi kitepna nei le van ti hi kadei ahi. Pathen thu hi, ho lamkai hon, houin a jan se. Pathen ni se, ahilou kikhop se le, Pathen khun kitilkhou lou. Aju jum lou ni lou hi. Hitobang ho hi, la lou thilbol hi tuna aju hi. Sei mei mei lou ding, itohna chu, adih ahi ngai hi. Pathen khut toh kitoh ahin, koman kiti chu, Pathen hon dan ahi. Hijeh chun tuni hin, la la in, nam na atong in, alekha sim lai kana he in, khangdong lekha sim tah, dan a, kinei hi. Ahile, lekha sim man che ahi, kham phadam phanan ji to, kima ko dia tin le, Achun, gam le nam natohna lam a nalut kai pu ka lai. Apo ni la um di po le la. Thil kho hai tin. Nam natoh lam chu thil poimo hai tin nin. Tin ni tin ma la ka ha sei tin po. Kei ya la ma ma to. Central Service ho khat. Indian Service ho khat lang. Ani na ho khat. Hin ti to tham ta tu kan kinep ti tum le. Aman gam le nam ngai ti to kan ni ta din. Gam le nam natohna. Ahung lut tai. Ni hung lut tu na ni ti ma tam tam mo le. Jong lu sin chu kisei da kan din. Ahin tuna athil phabolna pa hi. Khosung, lhangsung, gamsung uva. Hiche akoi nu sin. Example in lau ben ti ka dei ti. Nu le pa ngailu hi ka ba. Apen na nu pa ja bol chu Pathen o ja bol ti na hi. Hi Pathen chu tu ti to hi. Hia chu tuna thil tu bol hi ti kan. Hichun lau hi. Pastor sangtah kahin pe. Eiho, igam sung, inam sung a jong hitabang hin, khangdong le hon, nu le pa dan a, nu le pa ngailutna nei le hon, inam u jong khangtou ding, igam u jong khangtou ding ti hi, tuni thil kibol a kona themkhat kasei nom ahin, Lhangse hin, tuni hin, tigel lhan jong hile, lunglhai mama ding katahsan in, achapa, tuchan geiya, an neipi toh, u le nao masanga, Pathen mina choisangna, dopsangna nei pa hi, apa le anu dinmun, lungdam um kasa pen. Chuteng le tun, keiho hi kapa, ate lam kahi tan. Tua hi Lhangse hin thina khat nei lang, mi dingin, katu hin thina khat nei jong le, tua khat a chu lungmon um mama cha. Ti min ti se le keiho, kei koi lama kei hi. A phelep lo thei ngan hi. Inoi lam te ngen hi. Ahinla, imat a le tu hin kei mong mong hi tau. Keiho hi kei lam chu a ti tai. Hitabang a, kei loi nang a, chate nu le pa ding bol thei nei pau hi vangphat in kasan. Chuteng le, abol thei tamtah in bol lou hi. Nu le pa choi a nom, nu le pa ding bol thei nom tamtah bol lou in, neo la, la le tu la, nu le pa ho, choi a na, Pathen in avahchoina bol hi, insung jong, chuteng le ama insung, Pathen in vangbohna lam, Pathen bol ta, Pathen bol ta hen. Ti chu, chomcha kasei nom e, kakipah e. Pu Thangjang, Pi Nungbo sopa konin, kin nikho pha dinga, lungkhang gel ho in seilah peh ding, ama jal in jong, Pathen in thangvah uvin, phat nga ban in sei kit u hitin. Kapu thusim jong ahin sei jep in. Ama hi, chomkhat chu keiho, Matalam lam bol u ti kei na, maicham treasurer kani palsah uvin na katoh khom phat in la, sepai pan thu asei jin. Amin jong jih thei lou a, mess commander a pan thu tuni kiseisah le. Nom mama jeng le hi. Ahinla, tunia hi mopa hi jin themkhat. Jana tiu tin seisah la tam tin. Hijongle hitabang a hung thim panga ahi. Akhoh e, ti jong hi katahsan chu aman aseina chun. Asappao kisimna ding tuisa a amanchah lhah ti. Hiche chu kiseisah mong mong le nom ding. Tu hi, ja area lute hon, nasal a an kam kilhah nge ati tabang khat chun ken jong kahin mang nom in tuni hin. Kum 20 tabang, Matalam le na houbung lamkai kapohna sunga, kavah kom kom le Sanglun tengle kahin minphah ji, Pastor Soklun kati chu, kaneo lai in ama chu kahin hi nom mama jeng jin, kitilkhouna dingin kum 20 sunga, tuti tuti le hin, Sanglun a kahin seidoh jin, tuni lama hung jaovin, Pathen kathangvah ahi. Phat nahin thumin, tuna ma phat mang dingin, phat kahin pe e. Kasan, Pau Pathen, thangvah in um hen lang. Tuni, hung lona pen ta tu pen katin. Chun, mu lam hen iti jongle, kaji hen lang, kama kithoi jongle, ipna tampi ana kimu la, tu chunga, Hilaiya Lalboi nu le pa, ichen kal kum 51 hinna anniversary aman lhonna ding ahin, jingkah khat hi anu ahung in, Lamka kaina, munu pi ding tan ti tu jingkah, tuna hi. Nauvin, Lalboi in, nakichen kal lhon kum 51 lhon, kum 50 hinna, Jubilee kabolpi lhon ding ahi. Nangailut cheng, lhon kut kikouvin, iti hiya tu, kahung kouna hi, nangailut cheng, la nang jong, kahung kouna ti le chu kakipah behseh in. Lailam pa kana chen khom le chu kalunga kilang in. Lailam pa kana chen khom le mi lui ho jouse chu kalunga kilang in. Jongle kasei bang chun, Lalboi pa hi, asepai pan lai thu chu kahoulim lim ji lhon sei ding tampi aumin. Ti bang chun, ahijongle. Tuni amani le insung mite ho jouse chunga kipa thu Pakai minin kahin phongin, abana tunia minister a ipanpiu, Gambih Pastor pa jong hi kei a tahsa dol a chun, naote ahin, ahile, ama laiya minister na pan hi kagel lai hile, ama chunga jong kakipah in, kipa thu kahin phong in, kasei nom tampi aumin, ahijongle, chan chu sei ga tan katin. Jana chu hung ding kakoi thim ding chu hung lou in, vanin kam hen la tunin, naote ni, Thangminlun le Neipin. Gelkhoh lhon jeh chun ama duty. Ahile duty chu suken kilan. Ahile naote ni jal a kahung kalson in, amani chunga jong kakipah le jeng in. Ati jong kipah vetsah le, kun he khat cha jongle, kasei ding kati, ngailut vetsah le ta kahung in, tun bol in katin, kei pha le chaina, le tan tin, chule, achaina, avana. Tuni tin hi, jo a, anu bang sa kun, Lalboi, na ta nen pa cha in. Ahi pasal in, iti ti ngaito hen lang hijongle, numei ho nop lou ahile kakibol thei lou ahi. Hijeh chun tunin ken, Lalboi in neipi hoinu, nana stand pachat na sangtah kape nahi. Pathen in, mo phatah le ji phatah, hiche chunga napeh ding in, ama jal in Pathen kathangvah nahi. Tun ken, pon hin silpeh lhon in katin, hichu kei phat kichai in kan kei kipah e. Phat thum hi hung jing nalai jeng. Sao masai le, an ne phat kavat nalai, ti chu nalungthim a gel le chun, nakitha o pe tai. Hon upa ho tong, ama phat mang ding pen ko kit e. Tuni nikho hi kipa um mong mong. Themkhat, a history jong themkhat khat in tongkha um nei le lunghelou nei. Ama hi, Pu Lhangsei le Lamkuni hi, Lampa nan cheng khom kahi, tuni kakithe cheh tauvin. Tun phea kona Lailampa nung, Lailampa na kona hin kalam den le hung kiloi. Um lai, Lailampa um lai chu, VA langa jong member ana pang. Apate la ana pang ahi nai va ama tu hi. Anop lou nai thei lou. Ana pang teng le force a nopsah thu thu. Hitabang mi chu ana hi. Thutah a pang mi ahi ama hi. Thutah a pang jeh chu koima sa nil thei kilou hi chapang. Alah uva chapang kila hi va. Hitabang mi chu ana hi in. Lamkhu jong hi, ama hi scientific tah mi khat ahi. Hiloi pai khat kamun khat a che le, iche na ding mun chu ana het ji hi. Iche na ding ahi jong ahet ji hi. Hitabang mi chu ana hi. Chena gil tah nei mi ahi. Lekha lang ti mun a jong. Hitabang mi chu ana hi. Tuni nikho hitabang program ana bol ahi. Mi tamtah in, mang dong dong le mang, mang jou lou, mang thei lou. Aphat lhing lou. Kon khat lou chun aphat lhing lou le mang lou. Ti jong um ji ahi. Tuna hitabang tah a hi program thupi tah a hung ana. Ahina chunga hin Pathen thangvah uvin, Pathen damna pe hon tin, abana jong hin mang thei pe hon le ti, ama khu Pathen in gong pe hon le ti seidoh nom uvin. Tuni nikho hi keiho Insung mi in, kipa thilpeh neo khat kabol nom uve. Hiche chu, katohkhompi pan chu, hiche kahin silpeh le keini phat a kichai le tante. Sao le sao le, cham le sao la. Tun ni ding phan mang in tin, tucha ho phan mang ding in, ni kigong lou chun phan tin. No, ni si tu nei, no, phan kichai lou chun phan tin. Ding phan mang ding tin ka ve. Kipa um tah jeh tuni nikho hitabang phat pha damna eipeu Pathen kathangvah ahi. Tuni kanu le kapa hi hitabang phat hi mi tamtah aman nom. Keiho jong kaman nom ahivang kaman doh jou lou ahin. Hitabang phat pha, hitabang iman theinau hi ipi jeh ham itile amasapen a Pathen in, ima puihoi jal jeh ahi na kanu le kapa hi mi tamtah akikhen lou jeh a kichen itam uvin. Amani hi akichenna hon aja bol hon a, akichen jeh hon a, kichen ngei hon jeh a tunia hichan gei lhun thei hi jeh uvin, kanu le kapa chunga avel vel in kipa thu kahin sei in ahi. Tuni hin, kanu le kapa hi, hitabang ka upan, hitabang program ahin gon chunga hi ipi kibolpi ding ham ti hi keiho insung a kakihou uvin ahi a le. Kapa jong hi kigo thang sasa jongle akum hi kakhuhna hile, apeh lang Bible in atipeh phat hung lang ahi tah jeh hin, matalam Bulen vangkho hi adap jeh hin, tu jingkah chun, Lamka sunga ponsil alung penpen tah kahin hol to le, ponsil a, tutua Lamka sunga um la aman tam pen le alung pen khat chu, keiho insung in kahin chohpeh u ahin. Hiche chu, Tuinung haosapu kapu hi, kei kapu jong chu Thangkhojang ahi, Tuinung lang kana cheng uvin phat sot tah kana cheng ama hin. Ina vetkol jing uva, kapi jong Tuinung a ana kivui ahi. Tuchan jong hi kapu khel a, kapu toh jol jol a kiti hon a, kapu khel a kana man ahi jeh chun, ama toh hin kahin pedoh hon ding ahin, kei kanu jong chu Lamkhoneng ahi. Hijeh chun kanu jolnu, amin hon kibang in, hijeh chun kei nu tabang banga, kanu le kapa dan a kagel ahi jeh chun, amani hin dingdoh hon intin, thil ponsil chu kahin pe hon kei phat, hichan chu tante, kipah e. Tucha ho, ding kigot tung nailou ham, phat mang dingin. Hung tao chun pante. Kei lungdong a chanu ho, tute chanu ho pa. Tuni hin kanu le kapa Golden Jubilee man, Golden Jubilee 51 kum lhinna mang thei dinga kium hi kakipah in, phat jouse a pu u Pakai aphai. Kipah mong mong in Pathen kathangvah e, hichan a eipui uva. Kanu le kapa hi, nangho tamtah nahet lou diu hin. Keinu le keipa koma hi kingai jing ahin, a unu le a upa, ajinu jong hi amani toh ana kihou ji ahi. Kapa hi akholai le ana melchih kei kahi. Hijeh chun kanu hi kadeisah uva, kei hi kapa neo chinga hi kapan ahi. Mun danga akholai le kanu le kapa koma kasol. Hijeh chun kanu neo hi kadei uva. Ana hi pen, hiche chana, ama jong hi, aphat louna khat na phalou jongle, athunun louna khat na thunun lou jongle, jinei chungchang a hin, u te, nu le pa thu ngai ahi jeh hin, a u nu le upa toh kihou hi jing a, hinkho na man jeh chun, numei phatah, numei chingtah, kanu le kapan avet ti chu, ama jong apom in adei in. Hiche a hi jong hi, tulai khangthah hon amu mu hi apha ham tia alah a jeng a kichen le akikhen hem hum in. Hiche hilou a aman avet toh an, a u nu a upan avet toh chan a alhenpi, akichenpi jeh chun adamsot in tun jong 51 chan hon amu thei in. Hiche thungaina, leiset a dinga jong, nu le pa thungai ho adamsot in, apha thei e ti hi ama jong, a u nu a upa, pa um talou nunga a u nu upa toh, mi toh jeh a ana vet jeh ahi. Hiche chan hi hung thei ham tin kagel in na, kipah um in. Tun jong, kapa hi mi kipah thei louna, kati le akipah mama in na, alam lam thei jong, lam thei jong, kalam ho thei jong ta, kakipah mong mong e, kanu le kapa Golden Jubilee mu thei a kaum a, ajinei ding thu khonge a jong, kana pan pha a tunia kamu thei jeh hin, kakipah mong mong in, akipana hi, ipi ti sei dam, kakipah mong mong e, Pathen thangvah ding mong hi. Athu a, thusei thei poi, ama hi mithi jong asei thei lou jeh in, kakipah e mo ti ti jin, ichu hilou. Athu a, akipana asodoh a, alam hi. Hiche hi jing hi thusei lam hi, kidoi lou te, moltum tu, kiholdoh jing kei thei te kahi. Ahivanga, lamdanga Pathen in talent napeh jeh hin, achunga kakipah mama in, kanun jong ichan geiya hahsatna toh jongle, achanga meithai nu banga hinkho mana naote nakeh ma, ahina ho, Pathen in ana gel jeh a tuna hiche chan hi. Pathen in ana gel jeh hi. Kakipah in, nachate ho jouse. Ajeh a vahchoina sahna a, nu le pa choina, vahchoina sahna, nachang ho toh konai le, nachate jousen, kakipapi nau, nachang ahi tin, nakilah hon tin, kadei in, ka u Thangjang an seidoh khat jong chu, kaseidoh ve nom e. Tulai a sopi tamtah, chate tamtah, nu le pa kasah a, anu apa, avui ding hijongle, anu apa kasah sah, anu le pa in, achate avui tamtah aum lai a, hitobang tah a kanauvin, hitobang tah a nu le pa choina, a-inneipi toh kithokhom a pan ana la a, nu le pa jakhomna hitobang. Iti ti kipa da ding, inu ipan kum 51 chan kichen kal. Nu a hi chu kipah thei louva, iti pa kim le ham la, lunggel thei sese la ching thei sese. Iti ti kipa da da ham. Ti chu. Ama hin, neocha kana bol de ti kei jong chu kaja ja chu, phatecha ibol diu ahi. Kipa um behseh, inu ipan hitobang hoi tia, bol kah a kimangchai ta ham ti ahi. Kana nop lou va ta chu, katia bol ding ahi. Pan ana la la chu, kana pan ahin, kakipah in. Hijeh hin tuni hin thil dang tamtah bol nom um henlang hijongle, mangmo thil ding ngai hi, naote ho toh kahin ngaito uvin, hijeh chun kipah tah a isanpi diuvin. Pon lum lum ho jong chu kagel nauvin hijongle, nunga jong kum 75 lhing chan jong hi mo henlang, Pathen manpui nante, nu le pa nangni beh in damsot hen, nangni lim noiya kihou nom tah a kalhah u hi, kahin u anom in, kalung u among in ahi, ti hi nasuhmil hen lou ding, Pathen in damna napeh hen tin, damsotna napeh hen, keihon kapeh diu thil ho naote hon hin choi uvin lang, mangmo a dinga, bel, insunga, nangni umlouna khat nei jongle hetjing ding, nalim nalai ham jong phatah a tah ding hichu kahin peh nom u ahi, naote hon hin choi uvin lang, henu le hepa hiche hi, ibol thei sun u tuni in, tiu hitiuve, kakipah e. Bazar kache ni khat na, sopi Gangte ho kahin thu khat na sei. Thil hi tamthim kachoh le, Bo sopinu, chate lungset jeh a thil ichoh choh le, ajo le, humpi bangpi kikicha lou, ichate kikicha ahi ati. Kani jani ipi asei na ham kati le, tuhin kabat le, alhung mama tan na, leiset hi akile pei tan na, hijeh a chu, tuna kanaovin, hitabang lung adei hi kakipah behseh, nangni nupa damsot hen. Tucha ho le chanute kihoi thah ahi tan, van nalai am. Atute ho jong chu ho phat sunga, thingpi le tum phante pan lou khu. Ho mo kito mo. Loupi tah in Mosa Papa Pathen chu loupina kahin pe uvin. Kakipah uvin keiho jong, atute ani po ho jong. Kapi le kapu, Pathen in damna hin kopi hen a, tuni nikho Golden Jubilee chan geiya ahin puihung pau, Pa Pathen chu loupina avel in kahin pe in. Keiho min put sese in jong kakipa nau le, kangailut nau katsah in kipa thilpeh hin nei uving kating. Hiche chu kahin nei chai u le keiho phat achaina hung tante. Amasapen in hitabang phat pha phat nei eimusah uva, eipeh uva, i Pa Pathen chu thangvah in umhen lang. Keiho tuni a hi, chanute ti ding ham, tute ti ding ahitai, tute sese in keiho in jong, vel khat ngailutna jal in kape nom uvin. Hiche masang chun, kachanu hin, henu, kapi le kapu hi, ponsil khat le ponbeh khat ana bolpeh in atin. Hiche a chu kachanu min a chu, kahin bol ding ahin, amin lonu kachanu hin, a u umlou jeh a, ama hin, Api le apu pon an ve kit in, kei hung masa ta ding kate. Tuin abanin, tute sese. Na um na vang hung ding lou vo tute ho. Kan pe lou le keiho phat jai. Mopa hi atou chin thim ta le kilom em. Tama cha um thim man lou hi. Ai tou chin thim ta le kilom em. Koi koi kan kovai, ti ka kovai, ti ka kovai, koi na hung tam nang kei jong ka he ta pon. Atute ami lo hung kichai tan tam. Oh, pute le ta hi koi tabang. Phat mang nom a, amin pia hung kikou khalou na. Ahilou le phat mang dinga ani kiging jing ho, amai le phat chomcha na hung. Kei kiphat lam lou hi la phat mang lam ding kan ti mo ve. Hitobang phat hi, hitobang phat hi, mun mama mu thei lou, mi tamtah in, tuni ka u te ni, kum 51. Chuphat, aman thei lou ni jong, aman ni chunga kipa thu kasei kit in, kina, ta kabolpi lou poi. Jong na thu tam thei lou poi kati, kikanpi nom hile, min to hi, kanpi kati, le, sim na. Kei mi la hi thu kaha sei lou poi. Mi banga houlim thei jong kahi lou, mi tu hi. Lele min si ha. 51st marriage anniversary. Ngailut mangmo kipa thilpi. Pinna pu le pi, Pu Lhangsei Haokip le Pi Lamthangi Haokip, Matalam Mulen Churachandpur DC. Mang laitan a janvok kal kum 51, Sumai Luitui bang, Roma, Palam khat thei chung songkhom chung tung noiya, vailou isot kathangi ichu mangpha. Vangphat tin kouna chu Pathen in, ham le vang, ningtui bang eitiu hen. Be devoted to one another in love. Honor one another above yourself. Romans 12:10. Ahinpi Thangkhulal Haokip Lalboi and family. Ama hi tua kaniu chang khat, ahi kaniu hi chang khat ahi katupa hi numei sagi get le a ama pasal bou si tua hi, ASI. Tuni tah hi ama hi apost ahi. Tute hon, an pi ding chu ka sei nom ahi, a pi ding. Tute hon hung so lou. Kho jong so lou. Keiho hi, phai a pat a kahung le, von ka von lou toh kisei jeh chun, ka kino thim in, phat kan la jing ding ahi. Ni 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 thum ka potdoh jal hi, jan la in kahung lhun le, WhatsApp chu kamu in, Pu Hangsei le U Lamning kichen kal hi, kana ngaito le, kum 20, kum 30 bep thanga kana gel le, kum 51 ana lhing tan, kalung jong adong lam. Lailam phat na kum sot a kana cheng khom uvin, u te lah a eingailu pen khat ahi in. Kamin hi jong eikou naipoi, tu hin, Pu Hangsei hin. Hijeh hin ken jong kangailu mama in. WhatsApp a kamu jeh a chu, kache a, alim an beh kamu a, pon hah khat beh kasilpeh lou ding chu nom kasa hih in. Hijeh a chu ngailu tah a, toh tah a hung kahi in. Jan a in kahung lhun, kei jong. Pate camp a kache kahung lhun le, insung mi tong kihou man nailou, kabe na, kabe pa hung kei tu khan in. Hilang a hin, che ding thu ana sei ho ana hile. Amani jong hi, Lalboi toh, loi le pai khat a ana um ahi in, amani che ding ana kisa ahi in. Apha lheh jeng e ta chu. Kahung kiti uva kahung jeng u ahi in. Vangphat chakhat lam tiang boina imacha jong ana um hih nai in. Hichun thu tam sei tapong katin, tun ama kaloi te ho chu hung in tin, tun a ba kan sim ting kati. Hichu keiho pha in tante. Phat mang lung lam o phat sungin jong bo. Adam ta lo vai le, tua. Houlimna, kipa thilpehna tamtah pi hi in bol chai tauvin. Amaho jouse i kipapi na jal uvin mipi bonchan khut in beng ute. Mopa jong hi akam thu i le kilom e. Program a lut tau hitin, tua hi houlimna hung um intin, chu khutol hou chu Pu Letkhou hung hi ding. Ama kichai teng le kipa thuseina vailhahna hung hi tan tin, Pa Letminhou insung bepa. Ama kichai teng tah le program nung langa um, houbung number 202, Jesu min kivop jingin kisuisah diu, chu kichai phat le Enkum taona, Pu Ngamthong, houbung treasurer. Hichan bouseh sui neiu ahitai, tuin, khutol hou chu Pu aphat mang dingin phat kahin pe e. Phat pha, Pathen a Pathen chu loupuina chang hen lang. Tunin Pu Lhangsei le Pi Lamthanning kum 50 le imanpi u ahin. Amani kavel le, kei kum 57 kahi, kei sang hel jong nei le, amani jong hel le pa. Tunin amani jal in, hiche vang chu jong, Panajit, Puri ko, Pujit a, mi tamtah, lam le ma lo lo sin lo mu di. Bikin le, amani, Jubilee kum 50 tin tia chu nang mu le chu. Kipana la kan kum don din. Kio, bi ho long, bi long, kan ka kan long din. Ama jong 2020 kum chun BA a pat, kum BA kai ka hin. Kai lo chu ama, kum a BA a ni nga ai na. Ka boi be dai hon, kipan sa be. Ai le sa lo ka pi lo ai na lang tua ama, ano pa le BA ki, ano pa le defense hoi ki ama. Ai bi ju tun, tua na si si, o ki si kai wai kan. Tu ki ha sai ki le, mi ki dum chim mi thei di, ka jing chan. Ni la ko sui, yan lo tu na ama, chan lo pi nu ko ha le. Chaten, hello, Sangla pi ngom pa sein, in Sangla chaten, le, um na pa la, le, yang ai, le, min le, ko, ama, apa, le, anu, anu, pi na sa, ai, ka mi chaten, nan, le, nan, tun, ye la, kunin, mi halang lang, train station, mi halang pa kihou ni le, ama ja hi, kusung law and order, ya jam, jam sum dang kai dang hung ki, ama hung ki lang, phat le, mi hon, chat chat ta man ki, ya chu, ya nong mai, lungpi ni ka hi, bong, kum man. Pura sei. Kiju Madalam le village house ten. Nang le tapi. Kipa tina kan ti ne le. Ai tin ama ka pi le ka pu ka pi ka hoi. Ke he pi he ka ti ti he ama hoi. Ka ni ka na mo na ka ti ka ka ti le ka sei. Mi o sei chu pu ni hin. Ke jong ka pi le ka pu. Jubilee ko ka ni ka chun. Pathen chapa eiti atahpin, Paulin, anu nei, kamonu toh, ma anu toh. Ni hi le, le lo, tapi no, ma anu, le, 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 o. Putu Haosapu in kilom tah in, in hoi hin tohpi ve. Pathen in kho le veng phattheiboh jing tahen lang. Pu Lhangsei ama jal in sum le pai, don le kai kitup jia ti chu atahtah ahi. Chomkhat chu life hi dong an palsah chu. Lei a kipuna pe lou lou cha tua. Sum la le bol a nupi ho kong a kikhai jiu a, pe tange, pe tange. Kha lhing nai lou a life hi ka tu pe jiu, life hi matalam len ten palou pe. Na tahsan lou va le ka check lou, kipalou e. Hiche chu ama hi la ka he. Usher hon, en tucha ho, hetsah uvin lang. An nehna ding arrange gong taule phan tin tua hi. Vailhang le kipa thuseina, insung langa bepa Pa Letminhao, insung bepa na man phat ahin man ding, tuin ama phat lu dingin kahin kouve. Masapen in, phat achaina chan eipui lhon u hingjing Pathen chu loupina chang hen lang. Hile, kipa thusei ding ti ahi. Vetna a kam mol pen, kam them lou pen in kipa thu kan sei ding ahi jeh in. Eina hetthem diu chu mipi anga ka taona nom amasa hin tin, mipi hile. Tuni, hiche kin hin nei theina dinga mipi poimo ahin, mipi hom ngai tah a, phat achai chan nei umpi jeh uvin, mipi jouse chunga amasapen in kipa thu kahin sei uvin ahi. Abana, tuni kin gun ahin, akin thupi pen sahlanga, in muna, song honna hihen hilai a, vangthumpina hijongle, kin thempu a eipanpi u Pastor pa ahin, aman jong, achai chan ei um uva, ka kin ho ahi ding bang tah a loupi tah a, vangthumpina ho hihen lang song honna hijongle eimanpi jal uvin, ama chunga jong avel in kipa thu iphong kit in ahi. Chukit le, hiche lai houbung, Khotol houbung, KBC Gambih number 9 ahin. Chule, khosunga authority hihen lang, youth hihen lang, minu mipa hijongle, hiche kin gun a kinei nia kipat ahin, nangho nakisuboi jeng u ahin, adih in houbung ho, Khotol houbung ho, program akisem khom in, akingaito khom in, akilhai khom in, achaina gei in, hiche lai a hall arrangement ahin, ijakai a, natha najung napat uva, nanunggel nangaito nauva jong, nasatah a, hiche program lolhinna thei dinga, panhinna ho jouse, adih in houbung ahin, khosung hijongle, nabonchau chunga, kipa thu kahin sei uvin ahi. Abana, artist lasa ho, mimal a hihen, choir a hijongle, nangho jal in program hi anom chom in, apilhing in, alolhing chom in akihe in, hijeh in, vahchoi la hin sa jouse chunga jong, insung bepa hi jong kipa thu kahin phong e. Hiche hi tu mama hi pehlona kinei paipai hen lang, aban chu, aban in kicham le phan tin. Choir chu la, kahung tha lou jeh in, mimal a chang vahchoi la sa a, tepna na kinei teni. Amani beh chu achalon lhon ding, kemthem hi, ti kinop jeh in, nu Lamneilhing ahin, nungah Heinunkim ham. Amani chu um am. Aum a le lungset tah in, nu Lamneilhing chun hung masa le phante. Pa nangma hung peh o. Tuni kin neipa kipehsah hen atha nu nei. Nu Lamneilhing um lou ha, hala kithem le khat hung jing ko. Um lou a le nungah Heinunkim. Hiche hi nu Lamneilhing a hi alah thei khat penpen hung jing ko. Phat akinom sot louna dingin. Koi ham, nungah gollhang hihen lang koi hijongle, hung thei penpen khat. Hiche hi, kam bung ko chet a sei sangin tia insung mi in, got thei khamkham a kahin got chu, atam alhom thil chu ahin kipah tah a, neina sanpeh diu chu vel a kahung tao ahin tin. Tuni nikho hin kin gon loupi tah kibol na ban ahin. Adih in suhmil thei lou, tucha ho. Jan hi a kipat chun gancha sem in akisei mo uvin. Hiti hin tucha ho hi sih um hih beh uvin. Atoh ding kei lou kihet soh kei uvin, apanna ding lou kihet soh kei uvin. Pute suboi lou hi la tucha hitabang upha akinei jal in. Amaho jouse jal jong kipa thu isei uvin, achung cheh uva jong kipa thu isei nom uvin ahi. Tuni tucha ho fel jal a hi, bong khat le vohcha khat tong nga jong ahi. Bong le voh ne thei lou dia nga kisem ahin, chomcha um ho jal a ineh thei diu ahin, hijeh hin ahon a kihon tapi chu, koimacha, Kam hei uva iti nung le lou diu chu, ken jong avel vel a mipi kahin het na hin tin, tun abana. Kave in program sunga chun presentation hi nasa kasa mama jengin, program kipat a kipat in, agel kho a presentation hi keiho jouse, mimal a kipa thu kisei jou lou ding jeh in, hichea hin group in, ahin kei jouse chunga kipa thu kisei ding ahi. Chupet le, phat ong hihen lang aman phat kithu hijongle, program hin sut nu, hin sut ho ding, phat mang jouse chunga jong, avel in kipa thu sei kit ding ahi. Chuna ahin donors anei, akinei in, donors ti chu, mimal a panlahna tamtah um cheh cheh jongle, keiho kabepa in ana receive mong mong ho, ti group kati, chu chu themkhat hin sim tang kate. Amasapen in Pu Nehao, ama hin ilhanga crusher neipa khu ahin, ama hin foundation asong kiphuna dinga foundation semna a kon nel ding in apanpi uvin, Pu Letkhotinthang foundation a dia song in apangin, Pu Thinkholen, Inspector CISF, plaster na dingin nel ding in apangin, Pu Janglalmang te, Chief of Modern Phai, anchang bag ni in apangin, Pu Letkhohao, Chief of Matalam Mulen, program printing in eipanpi uvin, Pu Thangpi, Proprietor TBE Vehicle Banner, hiche laiya banner toh in laiya khu, ama hin eipanpi u ahin, ama hi koitabang gari thao sung nom lou, electric gari nei, dei nam uva le, Champhai langa khu, dor abol ahin, ama koma hi ajot jing thei u ahi e. Abanin Pu Peter Mate, malchapom ago, kg 1 ahin, Pu Nengchinlam Zou, anchang bag thum, Pu Tongkholen More, anchang bag khat, Pu Sole, Chief of D Phailen, lungthu, an hunna ding, me hunna dinga lungthu a khu, gi in eikithopi uvin, Pu Thangjang, ijong nung sei tauvin, Chief of Tuinom Khopi, dangka 10000, Pu Thongmang, S Kanan Veng, ponsil khat, chule insung mite a konin chilhum malcha ahin, maru marang ahin, apa jouse hi insung mi in apodoh in. Hiche jouse hi, amimal cheh a, a in a kivah a, kipa thu kisei seng lou ding ahi jeh in, hiche lai hin apun lap in, achung cheh uva kipa thu sei uvin, Pathen in hiche lai a pat in nangho jouse atohna lam cheh uva phatthei boh tauhen. Hichu insung mi a kona kaphondoh nom u hintin, chuchung chon a chun, adeh in tunia ineh u sa hi organization KNO, KNA organization lamkai ho a kona ahin, ijong kabepa nasei ta na kei min. Ahin, ana kisei sa hijongle, tuhin amu khel lou le, mi khat, aja thei dia nom khat um jeh a, kan repeat thu ahi bouve. Hintin, hiche donor list isim lah ahin, ajao lou um ahi, kahet sasa uva kajaosah lou. Ajeh chu, hilai a ajao a le, aphamo thei um jeh a chu, ama hi, amin mipi lah a kiphong lou ahin, khonung le, ol le kang a, kipa thu, iti lam dol a sei ding ham ti chu insung min kingaito tante. Chuchu hintin, achaina khe in, insung bepa hina in, mi jouse, koimacha an ne lou a, kine lou hel diu ahi. Atui lou thil chu ama ahin, tute thu kipeh dungjui a chu atui thei pen a, midang a tobang lou a, nahon ding u. Mi jouse neh thei teitei dinga nahon diu ti ahin, hung kikhom ho jouse dia khopna jal a, hiche an kong kilui khu atho lai koi lou diu ahi ti chu. Insung bepa hina a chaina kasei nom hintin, mihem hina a phon hing le lom le kingaidam utin, phon val um le, sei val um le, Pathen min in kingaidam ute, kei phatsa chu ka. Insunga kona bepan kilom tah in, vailhahna kipa thu ho ahin sei tan, Pathen in insung mite phatthei boh jing hen lang. Tunia kum 51, kum 50 Golden Jubilee kichen kal ti kochang tabanga iman u ahi. AC iman u hi kum 50 Jubilee man theina lamsah in pang hen lang, Pathen in kol le leng ho pung u ti jing tahen. Tunia suhkhel bolkhel nalung toh kitoh louva bol kha um le, nangho jouse le i Pau Pathen min in ngaidam kahin thum e. Bible chang khat hin sim kate. Pakai chu keima dingin kasongpi le kakoupi, chule eihuhhingpa chu ahi. 2 Samuel bung 12, chang 2, Pathen in athu ibonchauva dingin phattheiboh peh tauhen. Phatchaina a enkong taona le phatchaina eisempeh diu, houbung treasurer pa Pu Ngamthong hitin, tuin mipi ibonchauvin lasa dingin ana dingkhom taute. Sumin hi in amin ngei. Jesu min in kivop jing in lang. Ama chu lum in sung in. Na chang a na vale na a. Jesu min in kivop jing in lang. Hoichan a na lungmong jing jing tante. Jesu min in kivop jing in lang. Mipi kikhel phat u le, houin compound langa hoi le neh diu ahi. Ahi tia le, hon nei te nu hao ti, din si si message hao din phan te, Pathen thangvahna nei te. Ei ngailu a vannam ka Pa Pathen. Ka kipah pa kan sa, phat chan geiya Pakai damna le, na neipi uva. Boina hasan ho te nei chung khan na lolhing ta nei te khan hal jo nei lungpi kan thangvah na hi. Vo ka Pathen, ka lungsetna nei chan uva. U le nao jen le ve a mo jong lungmong ta le lungmong ta nei hom sa uva. Tua kikhenna phat pha, phat ta nei pi ya na ba nei lungpi kan thangvah na hi. Hung kikhen ding kai tauvin Pakai. Tahsa le thisan le phia hin kai nalai jeh chun na lou thei lou, cha lou thei lou, dong lou thei lou kai jeh chun Pakai. Ka neh ka ron chunga jong Pakai, thei lou jouse nei suhtheng kit uva. Nangma phattheibohna ka chan cha ka neh thei diu ka neh ho ka ron ho jouse na khut a pe don ka hung tauvin ahi. Ka kivaikhomna sung uva, ka bolkhel u, ka seikhel u ngaidam uva. Ka bolkhah u jouse na min loupi phongdoh thei nei phatthei nei boh ding ta. I huhhingpa ka Pakai Jesu mina neiya kahin tao ahi. Video chu video.